Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in, amma ba'du. Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat yang berbahagia, yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada kesempatan ini masih kita diberikan hidup oleh Allah. Masih kita diberikan kepercayaan hidup oleh Allah. Masih kita diberikan kenikmatan sehat oleh Allah. Masih kita diberikan kenikmatan ibadah oleh Allah. Dan insya Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amal ibadah-ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta selamat kita di dunia dan akhirat. Maka oleh sebab itu, mari kita ucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namun tidak sampai di sana. Perlu diketahui bahwa tidak cukup syukur itu memakai lafaz atau memakai ucapan. Laguq ndeqn kalah penting lamun tiang pelinggih yaq gaweq kalimat syukur niki isiq pegawean awak, ate, angen tiang pelinggih masing-masing. Nenten de bebase betutur kene alhamdulillahi rabbil alamin, laguq ndeq tuah gaweq saq solah-solah, ndeq tuah mele ibadah saq lain-lain. Gumane tebae putusang silaturahim, suuzon, prasangka saq ndeq-ndeq tipaq pade batur, tipaq pade manusie, lebih-lebih leq zaman COVID-19, corona, leq zaman seni. Macem siq tesalahang, ndeqn perlu araq tesalahang. Syukur tiang pelinggih masih teican sehat wal afiah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur tiang pelinggih ndeq teican penyakit maraq entan dengan saq enu-enu. Pedasa. Maka oleh sebab itu, nikmati segale-gale nape jaq juaq saq teican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, selawat serta salam kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita semua, amal ibadah kita, seberapa banyak pun amal ibadah kita, zikir kita, tasbih kita, ndeqn sempurne lamun ndeq teiringi isiq syafaat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sambe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepebasaqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Saq aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teutus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari jauq rahmat. Napi kenen rahmat? Saq tekene rahmat seno kasih sayang. Napi kenen rahmat? Saq tekene rahmat niki adalah keselamatan. Napi kenen rahmat? Saq aran rahmat niki kedamean. Napi kenen rahmat? Saq tekenen rahmat niki adalah adeq jari dengan pembawa, yaitu kasih sayang. Sengaq kembeqn? Lil alamina, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taoqn jauq rahmat niki leq selapuq alam. Leq zaman alam ahdah, wahdah, wahidiyah, alam rahim, alam azali, sampai alam dunia. Buq terus lemaq alam muhtadar, sakarat, alam kubur, terus alam saq tekene alam hisab, terus sampai padang mahsyar, sampai akhirat, sampai kita berada di posisi neraka maupun surga. Tetaplah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembawa syafaat dait pembawa rahmat. Syukur tiang pelinggih bedoe Nabi berpanutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insya Allah tiang pelinggih akan menjadi terus pengikut Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad saq sejati, oleq sebelum-belumen sampai mangkin, sampai akhirat. Maka oleh sebab itu, mari kita sama-sama mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para shaimin, shaimat, kaum muslimin, muslimat di mana pun berada yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan daripada bulan Ramadan salah satunya adalah diturunkannya Al-Quranul Karim. Saq pertame kali, eleq embe? Eleq to Gua Hira. Embe toq Gua Hira seno? To Mekah. Embe toq Mekah seno? To leq Saudi Arabia. Gua Hira posisin araq eleq atas gunung. Saq tekene Jabal Nur, yaitu Gunung Nur. Gunung saq bercahaye, yo leq muncul cahaye, ampoq tekene Jabal Nur. Gua Hira. Leq Gua Hira niki, ye toq tepentun kalimat saq tekene dateng malaikat Jibril eleq sopoq waktu setelah sekitar berumur Nabi Muhammad 40 taun, ye toqn berkholwat, ye toqn nyepi, ye toqn betape, ye toqn menyendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buq dateng malaikat Jibril bebase, betutur, "Iqra, bace." "Ma ana biqari." Ape yaq kebace? Ndeq ketao bace. Araq saq kene ndeq ketao bebace. Araq saq kene ape saq kebace? "Iqra, bace." Ape yaq kebace? "Ma ana biqari," ndeq ketao bebace. Niki due penterjemahan nggih. Araq saq kene ndeq ketao bace, araq saq kene ape yaq kebace. "Iqra bismi rabbika." Baca, bace dengan nama Tuhanmu. Sai neneq Nabi Muhammad? Allah. Sai neneq ite? Allah. Ketaon ke aran Allah? Sai aranang ya Allah, ampun aran Allah, Allah tie. Kekeren aran Allah aran. Sai paran Allah pertame kali aran Allah? Ha? Sai sebut ya kene Allah, buq sampai mangkin terkenal aran Allah tie. Sampai lemaq tutu, sampai mbeh terkenal aran Allah tie. Subhanallah. Ha? Maka oleh sebab itu, awaluddin ma'rifatullah, tunggak agame adeq kenal saq aran Allah. Jamaah kaum muslimin, muslimat, soimin, soimat, di mana pun berada yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poroq-poroq irup niki sambil ngantih mate. Ha? Lantong serta tetep ibadah, maraq basen dengan Lombok. Dongaq bintang sedin pesisir, timuq Lombok sambelie. Cobaq timbang pade pikir, ite mondok eleq baon dunie, ite mondok eleq baon dunie. Ha? Engkah leq dunie lemaq telang malik tamaq tipaq gerobak. Mbe toq gerobak? To kubur. Sai mate, saq mate noq mate, saq irup tetep irup. Lamun neq mate selapuq dong ndeq naraq nurusi malaikat, Mungkar kance Nakir kedok meno. Yang pun perlu taoq searan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam kesempatan niki, tiang pelinggih akan membahas tentang kalimat yang sedikit ini, yaitu kalimat Al-Quranul Karim, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu. Sai Tuhan seno? Apa aran? Allah. Setiap aran Allah pasti naraq saq ngepe aran. Macam tiang. Yahya Ibrahim Saleh. Aran ke seno. Laguq sai ngepe aran? Tiang ngepe aran. Lamun aran ke tempuh, tiang likat. Lamun ndeq nempuh aran ke ndeq ke likat. Cekaq kembeq, aku epe aran. Laguq ndeq ke irup isiq aran jaq. Irup isiq irup, wah, laguq irup ke seni harus tearanang. Allah aran. Laguq araq saq ngepe aran Allah. Ya ampun, araq aran Allah, araq saq ngepeang aran Allah, araq aran Allah, araq saq tearanang Allah seno. Ya ampun perlu araq aran asma Allah, araq aran zat Allah, araq aran sifat Allah, araq aran af'al Allah. Leq dalem asma Allah, tauhidul asma. Asma seno aran. Ha? Apa kena aran? Aran, wah. Allah itu aran. Aran seno nama. Nama itu aran. Nah, bu araq kalimat, lamun ndeq sembah Allah, kafir. Lamun ndeq tesembah Allah, lebih kafir. Hah? Iling ke sini. Sembah Allah, kafir. Lamun ndeq sembah Allah, lebih kafir. Apa kena? Oh, lamun ndeq sembah Allah, aran Allah kena ne. Coba contoh. Bait polpen. Ha? Bu tulis. Alif, lam, lam, ha, Allah. Atau kalimat Indonesia isiq tulis. A, L, L, A, H. Bu koloq leq julu. Bu sembah. Kafir atau ndeq? Berarti sembah aran aran. Sembah tulisan aran. Kedong meno. Bu terus sai tesembah? Yang pun perlu tauhidul asma adin paham mbe aran, mbe saq ngepe aran. Kedong men. Adeq saq kembe, adeq saq dendeq puyung peraye penujak batu jai tulang kembe Allah Ta'ala kepusaq anding kita ulai. Adeq saq selama ibadah niki ading keruan taoq takaq, sai nyembah, sai tesembah, mbe taoq tesembah, sai ngatur sembah, sai jauq sembah, bu sai terimaq sembah. Kedong meno. Inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq sembah aranen, aranen. Tulis, alif, lam, lam, ha atau A, L, L, A, H. Bu tekoloq leq sejadah, bu, Allahu Akbar. No, lamun sembah aran seno, sembah tulisanmu kafir. Bu sai tesembah, sembah saq ape aran. Apa sai ape aran seno? Apa saq tearanang Allah seno? Ya, ie saq tekene zat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Zat saq ndeq araq. Laguq maha mendengar dait maha mengetahui. Merengah laguq ngetaoq nindah. Ie wah saran Allah seno. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allah akbar. Maka oleh sebab itu, inaq amaq mamiq niniq tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sai aran? Allah. Apa saq tearan Allah no? Zat. Zat apa? Zat wajibul wujud, wajib entan araq. Laguq ndeq naraq, wujuduhu ka'adami, araq laguq ndeq naraq, ndeq naraq laguq araq. Apa saq araq? Allah naraq, zat anu. Laguq ndeq naraq, ndeq naraq potongan. Ndaraq bentuk, ndaraq jenis. Nine jage atau mame jage zat seno, kuning jage zat seno, beaq jage zat seno, putiq jage zat seno, berembe jage rue yen den, ie saq ndeq araq seno. Contoh soal umpame misal, laguq ndeq tekanggo nyontoang Allah, laguq niki adeq saq jelap paham. Maraq entan contoh angin. Angin, araq, araq. Ye mbe teberembok, ye mbe teirup, Yang penting benapas, kedong sugul tame angin seni no. Araq. Laguq ndeq naraq. Angkaq gen ndeq araq. Mbe ie ndaraq potongan. Angin seni nine atau mame? Ndeq nine, ndeq mame. Ndeq bencong. Kuning ape beaq angin seni? Ndeq ketaoq. Ha? Bu beleq atau kodeq? Berembe ke beleq, bu berembe ke kodeq? Ie saq ndeq araq, ndeq araq bentuk, ndeq araq potongan. Laguq araq. Araq saq aran angin seno araq, laguq berbeda geruen. Ene angin. Angin seni adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan Allah. Apalagi zat saq bernamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, muhitum bil ibad, bu meliputi di segala seluruh makhluknya. Ha? Ye bete sembahyang leq kapal sahan. Sembahyang leq bangket sahan. Mesaq-mesaq sembahyang sahan. Berjamaah lueq-lueq tekance sembahyang sah. Di atas kapal taoq sembahyang sah. Leq dalem kapal taoq sembahyang sah. Kembe ape ne sah? Sengaq tetep bersama zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ye aran Allah, zat Allah. Emparang ke Allah nu beleq, bu, menu-menu tan nganti-nganti leq atas langit tol pitu, bu, momot-momot leq atas. Ha? Den menu Allah bila suar wala harfin wala sautin. Den behurup, den suare, ie pun Al-Qur'an seno due kelueqan. Al-Qur'an syariat, Al-Qur'an hakikat. Al-Qur'an syariat punya lafaz, punya huruf, bisa dibaca, bisa dihafal, 30 juz, 114 surat, kalau nggak salah 6.666 ayat. Lueq dengan apa lamun Al-Qur'an syariat seno bu tebentek ape? Laguq lamun Al-Qur'an hakikat, bila sautin wala harfin, ndeqn besuare, ndeqn behurup, laguq nyate entan araq. Itulah Al-Qur'an secara hakikat, laguq niki leq bagian ilmu-ilmu rahasia unin teparan. Kedong meno. Inaq amaq mamiq niniq tuaq siang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bu terus kembe ampun, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu, mbe pun juaq ete gaq lai. Apa pun juaq ete gaweq, ndeq lupaq, ndeq sebut. Ape ne tesebut? Bismillahirrahmanirrahim. Ape keq mesti sebut? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitan. Inget dan memakai dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq siq aran Allah seno, Rahman, Rahim, kasih sayang. Ndeq tesebut, tetep tekangen. Tesebut lebih-lebih entan tekangen. Coba telengoq. Saq Islam tekangen, tebingen. Saq ndeq Islam tebing, saq pacu tebing, saq girang sebut Allah tebing, saq girang bedoe tebing. Subhanallah. Saq ndeq bedoe tebing. Siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tiang pelinggih inaq amaq mamiq niniq, wah, siapan ni nerake ni surge, kedong meno, bu sai lampaq tipaq nerake, sai lampaq tipaq surge, ngiring kembali tipaq diriq tiang masing-masing secara syariat, tapi secara hakikat, la ubali, kata Allah, ie jari dengan pacu jage, solah jage, urusan ke aku. Memang hakikat itu jaq kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq teketaon mbe ie jage tetipaq, makanya kita perlu bersyariat, bersyarat, berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan isi-isi Al-Qur'anul Karim. Aranan. Zat, ha? Bu sifat. Araq sifat Allah seno? Uli araq mun base-base para ulama. Mbe ie, pire kelueq sifat seno? Araq saq tegene sifat wajib. Araq saq tegene sifat mustahil. Araq saq tegene sifat jaiz. Mbe ie sifat saq wajib seno? Wajib 20, wujud, qidam, baqa. Maraq-maraq niki sudah. Kita akan bahas di lain kesempatan. Bu araq saq tekene sifat saq kedue mustahil, saq jaiz, saq kedue jaiz, kanggo-kanggo mele-melen Allah seno jaq. En ujan jage, en lindur jage, en corona jage, corona selapuq le. Terserah neneq siloq tao balaq neneq mele piaq corona, 100 corona, COVID-19 keq, COVID-20 keq, ape keq, terserah Neneq, eno jaq mele-mele, ni sifat jais leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelinggih jaq nikmati ya bae zaman-zaman ni. Ha? Makanya berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah dan nikmati. Zaman-zaman ini jangan saling salah. Nikmati, kita tidak seperti mereka. Kita tidak diberikan penyakit seperti mereka. Syukuri, jangan disalah-salahkan. Ni gara-gara jamaah, ni gara-gara dendeq, dendeq. Semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur-syukur tiang pelinggih teican sehat wal afiah. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar apa? Kita diberikan kesehatan oleh Allah, kita dilindungi oleh Allah dari azab. Mungkin ini azab atau ini adalah salah satu cobaan dan ujian bagi kita sebagai umat manusia, wabil khusus terutama kita sebagai umat Islam, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq saq tekene sifat mustahil. Ye pun araq kalimat laeq. Buq tiang teparan pengajian seset laeq. Laeq lolo pire tuan guru dateng gara-gara saq tekene. Neneq seno maha kuasa, maha ceket, maha tao, maha segale-gale laguq araq tu ndeqn tao Neneq. Oh. Mbe uleq tuan guru seno? Moyot. Mbe toq moyot seno? Sakre. Araq tuan guru dateng, pire dateng boyaq keno. Buq meni uni tekene. Tetu side paran Neneq seno ndeq tao. Tetu side paran Neneq seno belok. Tetu side paran Neneq no araq to ndeqn tao. Buq tiang jawab, ndeq tuah kene Neneq seno belok. Cuma araq to ndeqn tao. Yuk, pade no kene entie, kene belok atau bodoh atau araq to ndeqn tao, berarti ndeqn tao jari Neneq lamun, berarti ndeqn cocok jari Neneq ndeqn tao jari Allah mun araq to ndeqn tao. Lueq ndeq nape ndeq naraq to ndeqn tao, lueq to ndeqn tao Allah seno. Yuk, pacuan suruq tiang istighfar. Istighfar tuan guru. Angkaq de kene menti, ndeq tekanggo kene menti. Allah ape saq ndeqn tao tiang? Saq ndeq, meni maksud tiang bahas leq dalem sopoq sifat. Allah nu kan ndeqn tao berayean. Tiang ceket berayean. Taon berayean Neneq? Ndeqn tao, berembe tane berayean Neneq, ndeqn tao lolo midaq, apalagi ngerokok. Ndeqn tao. Sehingga kembeq, itu adalah sifat manusia, sifat mustahil unin teparan. Waran jaq kalimat kene menu. Ndeq ape ndeq tao saq setu-tetu ndeqn tao. Taon doang Allah. Laguq kembeq ampoq tiang bahas kene, ade saq paham mbe sifat wajib, kance mbe sifat bahru, sifat mustahil. Kadang menu. Kejelap-jelap saq lain tan paham. Ade yang tao pisahang antare sifat wajib, sifat mustahil. Lamun mustahil seni, berarti sifat makhluk. Lamun sifat wajib seni, berarti sifat Allah. Wujud araq. Kan meno sifat wajib unin teparan. Lah ndeq araq, ape saq ndeq araq? Ndeq araq saq ape-ape, jage maraq niki ta. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari ndeqn tao Allah seno, ndeqn tao berayean, ndeqn tao lalo midang, ndeqn tao kadu mobil. Lah, niki namakan sifat manusia, bukan tidak bisa pada hakikatnya. Taon doang, laguq niki adeqn tao bedaan antare sifat bahru, sifat Allah, kance sifat mustahil. Iqra bismi rabbika, adeq tekenal siq aran Allah, ampoq tesurut sebut, adeq tepaham aran Allah, adeq tebahas, adeq saq ngerti tentang Allah, ye ampoq tebahas leq malem niki tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usai paran Allah, seno aran Allah. Ampun neq terkenal laloq sampai nani. Sai sebut ya Allah, tie aran Allah pertama kali, aran Allah. Hah? Subhanallah. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakaq meno, "Ya Allah, ampunilah dosaku." Allah saq mbe? Kenal meno. Allah saq mbe? Mari kita ingat kepada Allah. Ingat apaan? Wah, bedait. Lamun teinget nine no, wah, bedait. Tao teinget deh. Inget bos, tao keinget deh. Oh, tao inget. Inget apaan? Hah? Ye pun perlu pahamilah yang dinamakan zat Allah, asma Allah, sifat Allah, af'al Allah. Dan insya Allah kita nanti akan bahas di episode yang akan datang, di kajian-kajian Ramadan yang akan datang. Ampura agung sinampura, yang dinamakan ilmu agama, ilmu Allah sangat luas. Hah? Ada ilmu fikihnya, ada ilmu usulnya, ada ilmu tasawuf, dimasukkan dalam ilmu syariat, tarekat, hakikat, dan ma'rifat. Makanya dalil itu ada dua, naqli dan akli. Akli, poros sehat, akal sehat, sesuai dengan kemanusiaan, akal sehat. Naqli yang datang daripada Al-Quran, hadis, dan asaril anbiya atau ulama. Jadi dua niki dalilnya. Maka oleh sebab itu, di dalam kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan terlalu banyak berdebat. Lamun masih naraq turut, aneh, wah. Pokoknya sampun saling peringat, sampun saling badaq. Masalah mbeh ait tame nerake, mbeh jage ait tame surge, jauh lemaq bedait leq itu semate-mate ngejok Mataram leman Pok Motong, buq terus tipaq Terare, buq terus tipaq Kopang, buq bareh leq, bedait leq Mataram. Baun doang, barsang jage mele jok Keruak Tanjung juluq lalo meken beli empaq, lampaq tipaq Peraye, ganti terus tipaq Mujur terus. Kan bedait bareh leq Mataram. Sang jage mele beli apel tu sembalun, tulin bayar. Bareh beli tu leq Mataram. Dakaq menu bareh sili bae dengan saq leman Keruak, sili bae dengan saq leman Pok Motong, saq leman Pok Motong, sili ndeq lengan sembalun, neneq. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage tame nerake, mbeh jage tame surge. Lemaq saling tanggaq leq itu. Saq paling penting, adeq tao saling maafang, saling menghormati, dait saling menghargai satu dengan yang lain. Jangan dibuat berdebat dan menjadi perdebatan atau pembenaran, atau mencari suatu pembenaran atau kebenaran. Mari kita, insya Allah, jika berdasarkan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah selamat kita semua dunia dan akhirat. Sebagaimana di dalam sebuah riwayat itu, bahwa Islam akan terbagi menjadi 70 sekian golongan, tapi satu yang selamat. Siapa itu? Semua akan mengaku yang satu itu. Yang mana yang satu? Ndak tahu. Semuanya mengaku inilah, inilah, inilah. Nanti lihat di sana. Tapi menurut saya, insya Allah, selama mengikuti Al-Quran, selama mengikuti hadis, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama Khulafaur Rasyidin, insya Allah semuanya akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq terepot-repot tipaq neneq, gumane bekerumun, bae berdebat-berdebat, pirang ndeq lampaq jok neneq aneh. Pade lampaq masing-masing menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage ie saq selamet, mbeh jage ie saq ndeq selamet, dan kita bersama-sama berdoa agar saudara-saudara kita dan kita semua agar diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan wabah COVID-19 ini segera diangkat, dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita semua tetap dalam keadaan sehat wal afiah. Ikutilah saran pemerintah. Pemerintah ndeq nape ndeq bebalaq, ndeq demen dengan ndeq bejumat, ndeq demen dengan isiq masjid. Demen dengan Islam doang. Saq jari bupati, gubernur, insya Allah dengan soleh-soleh. Kereng miaq masjid ape indah laguq siq saking sayang. Ai saq dendeq jamaah masyarakat, dendeq lueq sakit, menangis periakan. Ye kenen senu, dendeq saq te berdebat laloq mene-mene aneh ikuti wah. Lamun te ikuti pemerintah, berembe hukum sembahyang Jumat telu kali ndeq kuah bejumat? Lamun ndeq te bejumat, gara-gara teperintah isiq pemerintah, ibadah mauq te. No. Oh, ibadah mauq, ibadah mauq kembeq? Karena kita taat kepada ulul amri, ulil amri, yaitu pemerintah yang punya jabatan, punya kekuasaan, dan kita tahu para penguasa kita adalah orang-orang yang soleh. Jelasan. Doang meno. Kediq-kediq mele berdebat, kediq-kediq mele aneh iling bae. Usah tanggung jawab ndeq te salaq. Udah adeq ni saq bede tanggung jawab. Mu ite jaq, kan jaq wah te berusaha berikhtiar. Adeq jari laq, adeq saq jari, apa namanya, tetap selalu menjalankan ibadah itu secara terbuka ataupun tidak terbuka, tetapi sudah dibaca, sudah diamati, sudah dianalisa bahwa itu adalah sangat bahaya. Maka oleh sebab itu, diputuslah mata rantai itu dengan segala hal-hal dan lain sebagainya. Maka oleh sebab itu, jangan kita salahkan pemerintah, mall tebukaq, toko tebukaq, masjid yang tutup. Aneh dendeq berdebat. Sai saq mele ngiring, mun masih masjid bukaq silaq ngiring. Silaq ngiring. Lamun ndeq pemerintah bebalaq juli, nenten dendeq pada langgar, silaq ngiring nurut mati. Insya Allah semuanya akan baik-baik saja. Tiang Haji Yahya Ibrahim Saleh Al Madani selaku pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al Kubro, Yadarok, Desa Moyot, Kecamatan Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat, mengucapkan selamat menjalankan ibadah-ibadah di dalam bulan suci Ramadan, ibadah tarawih, ibadah puasa, ibadah witir, ibadah-ibadah yang lain, dan insya Allah diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selamat dunia, mulia di dunia, barokah hidup kita di dunia, bahagia dunia dan akhirat. Akhir kalam, ingat, kalau mau, kalau ngiring, bija jarin tiang pelinggih, saq mele sekolah, saq perguruan tinggi niki araq tang. Perguruan tinggi kita sudah ada, alhamdulillah. Kemarin tanggal berapa kemarin itu? Tanggal 10 Maret. Alhamdulillah 2020 sudah ditetapkan keluar SK perguruan tinggi kita Institut Sunan Due. Alhamdulillah dengan dua fakultas maraq niki tang. Bisa dibaca di belakang niki. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.